Tikulandireni mu program mene ya Tikudziweni pano pa Times ine dzina langa ndi Alik Ponje. Programu ya Tikudziweni timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana kuti tikhoza kudziwa zambiri za moyo wawo komanso zimene akuchita. Cholinga chake nchoti tikhoza kuphunzirapo ziwiri kapena zitatu. Timakhala tikudziwana ndi anzathu oyimba, amipingo, azitsuzo, uchita masewero, andale, amalonda ndi ena otero. Ndipo lero tikhala tikudziwana ndi King James Phiri, ndoyimba komanso akutinso ndi mtumiki, ndi timva zambiri zokhudza moyo wake mu program imeneyi. Takhala ni pompo. Tikulandireni mu program imeneyi atsogoleri. Ndathokoza kwambiri. Ndino atsogoleri Kwambiri. Mtsogoleri ndi munthu amene amapanga china chake chimene anthu amachisatira. Kutsogolera. Kutsogolera. Masiku ano koma za utsogoleri ukhangati kwambiri anthu azaluwa kwambiri ku za church. Za church. Ndamati atsogoleri ukhangati kumakhala ngati njira imodzi yoperekeranso ulemu. Ulemu ya. Ndithu. King James Phiri, ndi ndani inuyo ngati mwini wake anthu akamakufunsani kuti ndinu ndani mayankha kuti bwanji? King James Phiri, zina kuti King James Phiri anthu amalidziwa ngati woyimba. Woyimba. Muna chifake pena pake tinati akuti so. Nde ena khozomati akuti chifukwa chani. Anyway, tifika kumene pitizani. Chabwino. King James Phiri, kuti anthu amene akutionera pano ambiri akamamva za King James Phiri, akumudziwa King James Phiri ngati woyimba. Kumbali ya imene kumbali ena akamva za King James Phiri amadziwa kuti ndi mtumiki wakutumikira mawu. Apa tikutumikira mawu kupyolera mkuyimba, ena akutidziwa ngati woyimba. Komanso ena akangomva King James Phiri kumapeto kwako woyambirira kwamawonjezera kuti Apostle King James Phiri. So ziti ngati mayina awiri osiyana komanso ma-ministry osiyana koma uthenga ndi umodzi. Apostle, foti pa program pano pabwerapo oyimba ngapo. Ena amadzitchula mwina, ena amati apostle kuti mwina ndi apostle kuti mtumiki ngati apostle. Ena mwina amati ayi ine ndi worshiper. Ena amakhala mwina oyimba nyimbo zauzimu amakhala ndi ma titles ena oti mwina wadzipasa. Inuyo apostle wanu ndi apostle wa mtumwi weniweni. Mtumwi wonena kuti kupatula kuimba taitanidwanso mu office ya mtumwi. Tisadafike kumeneko, mwakula motani, munabadwa chaka chanji komanso kuti? Inetu ndinene chakacho eti. King James Phiri anabadwa mchaka cha 19 dododo. Koma ndabadira ku Blantyre konkuno. Chaka chose munafuna kuti? Chaka chose ndiva. Nditemekeza ufulu wanu. Private. King James Phiri anabadira ku Blantyre konkuno. Chipatala chomwe cha Queen Elizabeth Central Hospital. Koma ndakulira ku Chirobwe. Ndabadira ku Blantyre konkuno, kukuliranso ku Blantyre konkuno. Ndachoka ku Chirobwe kusuntha ndomakakhala ku Kanjeza. Ndito. So King James Phiri ndi mzibambo ndithu mmene anthu amati akutioneramu. Komanso King James Phiri ndi nyamata onena kuti wabadwa mu Blantyre muno. Muli pa banja? Ndili pa banja. Muli ndi ana? Ndi ana angati? Atatu. Skulu mwayimba motani? Skulu ndaphunzira primary yanga ndaphunzira pa Naucha Primary School. Kuyambira standard 1 mpaka 8. Kuchoka pamene makaphunzira form 1 form 2 nali pa Chimakunda deck. Kuchoka pamenepo ndakamalizira private inaketi mati private school maimachidwa kuti Wisdom Private School. Kumene kunamene nakalembera form 4 yanga. Kuchoka pamenepo napanga business administration. Koma kwambiri chimene napangira business administration chonena kuti munthu ndine munthu wa business. So at least ndikhale ndi knowledge ya business imene ungapangire
koma uli tapitira ku school mfazi mathandiza ngakhale upanga business yoti upanga weka koma pepena pake knowledge ya ku school ija imakuthandiza so kuti udziwe kupanga handle business yako so mmene school yanga ndachita chidwi kwambiri futi oimba kumalawi kuno pena zokhangati zimadzavuta kuti ungodalira kuimba ndikudziwa zoti kupindula ena ano ndodziwa zoti mundina kuti ayi ndotumiki timangoimba mwina koma ano ndodziwa zoti at the end of the day munthu umafuna kuti upeze cholowa koma tivomereze kumalawi kuno zimavuta nde inoyo ndodziwa zoti ayi mukamaoneka olo ma TV mukamayenda simaoneka kuti ndino munthu ochepekedwa kwambiri kachoma muli nako ayi komano simmachita business ndi mapanga chachikulu timangoyamika ambo ifa cha chisomo koma sinu munthu ovutika ayi sine munthu ovutika chimene sine munthu ovutika nchonena kuti moyo uno munthu wena uzilimbikira makamaka kuti uchose chovutikacho pali ma areas ena amene umafuna thandizo koma pali ma areas ena amene ngati munthu wena uziyesesa tingwerekeza ineyo ndimalalikira mulungu achita mulungu akudabwisani nde ine ngati munthu amene malalikira kuti mulungu akudabwisani mulungu akuyenderani ineso ndikuyenera kumakhala chitsanzo cha zimene mulungu angati amachita ndi zimene mulungu angathe kuchita ndito zoimba zimunayamba bwanji zoimba tunamba mchaka cha 1990 yenziti kwenikweni ndinoti mchaka cha 2000 nchimene ndinamulandira Yesu Khristu kukhambweni mpulumutsi wanga ndi nambira kumayimba ma drums ndimayimba ma drums kodi mayimba so zidaso apart from mau ndimayimba so zida ndi ndimayimba ma drums nthawi imeneyo ndikuimba ma drums kena kuno ndi ku church kuja ngati praise team ndimatha kumayimba ma drums ukuso ndikuyambisa nyimbo so kena kunatusa single yanga imene machedwa kuti Yesu ndinkonda anthu amene akutionera komanso anthu ena amene akundidziwa bwinobwino kuyambira zaka zimenezi akudziwa kuti panali albamu ina yake imene machedwa kuti Yesu ndinkonda tinazatulusaso albamu ziti imene ali ngati single ndiye tinabwera ndi albamu yochedwa kuti Amayankha nyimbo ina yake timati Amayankha Yesu kodi ndi ano imeneja imeja ndi yankha so nthawi imeneyi kumanesa nadziwike ndiye tatusa albamu imeneja that was 2007 ndangasi 2000 taphunzira tatembenuka mtima tamba kuimba mchurch praise team kodi nzosatheka kuimba zauzimu usanatembenuke mtima makamaka ndene choncho nzosatheka ifacho kuti kuimba gospel kuyena kuti ukhale ndi gospel mwaiwe so onse amene amaimba gospel makamaka nkuganiza kwanu ndoti ndotembenuka mtima mwachidziwikire tinene choncho komano tikanena kuti ndosatembenuka mtima ndi kuti pali zinthu zina zimene anthu amazichita chifukwa choti Bible imati mtengo umadziwika ndi yani ndi zipatso zace zimene anthu akaziona mwina mwa iwo amanena kuti koma awawa ndi zimene amayimba zigwirizana ndoti chosatembenuka mtima chachimalowa pati pamenepo koma ine ngati woimba gospel Bible imanifotokoza kuti ndili ngati nyali imene ndikuyenera kuwunikira so zimene nimachita zimene machitidwe anga ndi chimene nimayimba chikuyenera chizitani pafando kufusa fuso ilili anthu ena amadzanena kuti oimba nyimbo za uzimu aku Malawi amakhala ngati samakondana amayimba akhala limodzi koma zota kukana ena kulowera uku ena kukhala ndi show amachita kudziwa zoti show yanga sindingamuyitane wakuti ndikhoza kuyitana wakuti oti dzathandizane nde ine ndimalingalira kuti tsono anthu otembenuka mtima kuchita choncho nde nkulakwa atu kusemphana ndi malemba atu kwambiri kuchita choncho nkulakwa inde komano mukudziwa kuti kutumikira Ambuye ni nkhondo ngati ili nkhondo Mulungu amakuthandiza ufozi mu nkhondo momwemo koma kusemphana kulipena paliponse kuntchito mundale ngakhale mutumiki muli kuso kusemphana mwinaso tinene pano kuti mu church ndimene muli politics kwambiri mu church chifukwa anthu akakumana choncho amasekererana zili bwino mmatidalisa koma kuseri zimakhala zotani zosiyana makauti penaso maudindo so ajaso penaso so ku music nchimozimozi koma ndinene pano kunena kuti ku music anthu timakondana sizimalephera
kusemphana mawu mwina kulankhulana ujo tili maforum amene nda oimba anthu amakuyisana kupepesanaso pati pomwe pothanza kuti chikondi koma pali ena abere oti kachidani ndithu kamakhalitsabe umadzamvabe kuti awa ndi awa sangayenderere limodzi zimene zonanenso ndinazimvapo komano nkhani ndionena kuti ngati akhristu tikuyenera kuti tisanakatumikire ena tizitumikire kaitoka. Timakamba nkhani ya mayimbidwe anu kuti munayamba motandezi nakhala ngati ndadzalowera kwinako ndemu kuti mwatulutsa album yachiwiri kuchoka pamenepo ndinatulutsa album ya mukumaneni moyo wanga 2014 ya album imene ndimene inapangisa kuti anthu andidziwe chifukwa choti inali pena paliponse mpaka pano timayamika Ambuye kuti nyimboyi ikutumikirabe. From 2014 tinabwera 2018 ndi album yochedwa kuti chichitika imeneyi komanso sinabwera album yokhayo ndajambulanso album ina natulutsa album awiri ina yochedwa kuti yawe imene muli nyimbo za worship zokha chaka chimodzi ndi ndrama atu zimenezo kuna ndinadzakamba nena yake 40 ndacheza ndi oimba ngapo nkhani yake kuli imakhayo kuti kujambula nyimbo sikophweka 40 kupita ku studio kuti ujambule nyimbo lo imodzi masiku ana kuti zina zikumafika mpaka mwina even 100,000 kumene so inuyo kujambula maalbum awiri chaka chimodzi indalitso kwambiri kukhala ngati muli nawo komano timayamika Ambuye fache chisomo chicha chisomo cho sindifuna chithawe zonadi ine ngati King James Phiri ndikamajambula album ndikuti pa 100 paimapitirira nyimbo imodzi imapitirira chifukwa ndikuti wani timayang'anira chicha chonena kuti nyimbo ija ikatuluka anthu ationa kuti tikupita usati tikusika production yabwino mabakazi yabwino tikapita ku studio titapeza producer and last time mutima wa album yachichitika ndajambula ndi Malemu Joseph Tembo. Malemu Joseph Tembo timapasa ndalama zawo ndiye timaita namo wa gitara zaimbe gitara timpasaso zache wa bass kuti mwapanga za mu studio zija zatheka koma kufunika be ya manyo ibwere imene jaimbe tika ndoti mabakazi abwino aja onena kuti standard yawo ndi yabwino tapasa ndalama koma tofuna kuti chinthu ichi chikatuluka anthu azi umanafasa so zimayambira ku studio so nyimbo ije imatha kutenga 180 mwina 200 imene zimachitikira chifukwa kuti ku studio timpasa producer 50,000 timuyitana wa bass aimbe 20,000 walidi aimbe 20,000 kubwera mabagazi katika mabagazi okwana 5 ali sanda 15,000 tikatengera transport zakudya nyimbo ije imatenga drama zambiri so ndi investment kutanthauza kuti munthu drama ngati imeneyo ungafune ulowetse chinthu choti chikatuluka udziwa zoti kunjaku anthu sakhala nacho chidwi timayesesa ndithu komanso timadziwa kuti chisisi chokuti anthu akhale nacho chidwi chinthucho ndi mmene wachikonzekera kuseriko ndio tikajambula studio yabwino ma voices abwino komanso sitimangojambula kuti basi yatheka tiye timakhala nthawi kayi kuimvesera unoti kuti nyimbo ikumveka bwanji kuti anthu akakapita akayilandira bwanji ndi mmene ndimene timapangira pakatipa ena kuti ayi King James Phiri wasiya kuimba kupeka nyimbo kuti mukumaimba kwambiri za mbuku ndizona zaboza sizona koma za buku zoni maimba usati kuti mwakwerano kwambiri kumeneko mukumapanga zonse moti neyo mabamu anga kuyambira albamu ya yoyambirira fa pano ndi mabamu 4 albamu ya amayankha Yesu chichitika kodi latest ndi chichitika amayankha Yesu mukumaneni moyo wanga chichitika ndi yawe mabamu mosemu mukapeza muli nyimbo imodzi ya mbuku chifukwa chokuti ine nyimbo za mbuku zimandisangalatsa komanso ndimadziwa kunena kuti nyimbo zimene za mbuku mucha anthu amene amapeka nyimbo zimene zijazo ena anthu ozozedwa kwambiri that's why nyimbo zijamozi una sizimagugaya tingoyekeza yeko vambu sawangadi inu muzaisi msimunaiti naipeza tizaisi yaso koma zanuzo ndetsono mwabweretsa fundo yabwino kwambiri anthu anapeka nyimbo kale umati ukamayang'ana kumati ayi munthu uyu
ndi uthenga umene uli mmenemo kandi kuti munthu wina anali pa nyanja chita kuona kuti mulungu wampulumutsa kuti nyimbo ikuchokera pasi pa mtima koma zanuzi zidzakhalako zaka 100 zikubwerazi ndi mmene zinthu fa zinazo mutati muone zikuona kuti mwina nthawi imene kulibenso zida amangopeka kuti wapeka munthu wadzozedwa koma panopa ndi zanu za zidazi technology ikusintha zidzakhala chimodzimodzi zaka 100 zikubwerazi mwinaso zaka 20 mwinaso 10 zotheka ine ndimatengerapo chisanzo nyimbo yanga yamukumaneni moyo wanga ndi nyimbo yoti ndinatulutsa 2014 koma pano tikati tikuyimba anthu amayimva ngati yanyuwani chisisi chake nchonera kuti nyimbo ija kuti ikhale kuti nthawi itali nyimbo izi yankhula ndi moyo wa munthu ngati ndatopa ndikunyamula anayi ache daily anthu ambiri atopa ndikunyamula anayi ache uyi zake zikatheka koma pali wina ndatopa ndikukwera magalimoto anthu eni ndikuti pali winanso woti amati mainedi mulungu andichite chani chokoma lero mukumaneni moyo wanga nchimozimozi ngati meti mayimbira Yehova mbusa wanga aliyense amatha kuyankhula tsiku ndi tsiku maine moyo wanga undi chisomo Yehova ndi mbusa wanga so nyimbo ikamakhala kuti kuyankhula ndi moyo wa munthu nyimboyo ili ndi mwayi kuti itakhala zaka zambiri even ngakhale munthu wachewa utasongola kulemera wa Ambuye koma osati tikupita mwachangu so mukuti ndinu apostle zidayambira pati muli ndi mpingo ndi utumiki ministry chabe ine pandekha ndi family yanga ndine Christ wa Zambezi Evangelical Church koma ndinasegula utumiki umene umachedwa kuti Consuming Fire Ministries umene timalimbikisana ndi anthu umene timakumana lachitatu komanso loweruka kupempherera anthu amene andi zosowa kapena amene akudwala chifukwa choti mulungu atiyitana mu ofesi ina yosiyana ndi yoyimbayi so tikamanena kuti apostle King James Phiri chimatengera kwa munthu amene akubwera ena akabwera ndi King James Phiri fando kuti salandira chawo apostle pali china cha apostle chapadera choti King James kungopanga za King James Phiri ku apostle kusizitheka ukuku sizitheka kwa apostle unkotani kwene kwa apostle uku amene kuti anointing imene magwira ntchito pa moyo wako ndi anointing imene umayilemekeza ndikukumbukira nthawi nake zangana ase bafuna tandipempherera ase ndesi zingatheke chifukwa ase sangakupempherera koma munthu uyo si iye wakhulupirira kuti mumpempherera kuti komano mmene wabwerera ndikuti zimpovuta kuti atha kulandira koma munthu amene ndimauza anthu kutumika kuti amene wabwera kunoko kwa King James Phiri ndikuti mutu mwake makhala nthawi zonse mukuyenda kuti King James Phiri ndoyimba koma akabwera kwa apostle King James Phiri tikapemphera zinthu zimakatani kodi zimakatheka chifukwa chokuti amalandira according ndi mmene wachilemekezera chinthucho tikapita koyimba kwa anthu akatina la James Phiri King James Phiri zabwinobwino fa kumene kuja timapita nyimbo zije zimakhala kuti zikuatumikira kale anthu mmakomo kuti azindikonda ndikuti nyimbo ija inatumikira kale tikakumana pamakhala excitement ndamuona pamene kumutumika kumabwera anthu ena kuti sakutidziwa mwina anangomva koma angatana angomva akabwera adziwe kuno kuti ndikupita kwa apostle King James Phiri ndipo mavuto awa akatheka uapostle adakupatsa ndani uapostle sumadikira kuti wina akupasi unachokera pati ndi mayitanidwe amene iweyo ngati oyitanidwa umamva chimozimozi Samuel namuyitana Samuel tanapita kwa Eli andamwandizana ari aisi si ineyo ya anapitaso Samuel ati si ine atapita kachitana namuzati ukakamva nsoma uwo kana kuti ndili pano Ambuye mwandimva eti so ndiye kuti uyu amamva kuyitanidwa koma panali wina amene anamuwuza kuti kuyitanalo kumene ukumva ndi Mulungu so ngati ineyo apostle ndinamva choyambirira ndinamva kuti Mulungu kuti akundiyitana mu ofesi ina imene yochedwa kuti apostle chimene ndimamvera kuti Mulungu akundiyitana nchone kuti kena kali konse kamene tilankhule ngati apostle kamachitika ngati chani kupempherera munthu kuchira
imene yoyo ndi ofesi ina ino mumapempherera munthu kuchira kwambiri. So apostle marijani timapempherera munthu kuchira chifukwa choti apasidwa mphamvu Bible tutsape muzasanjika manja pa odwala ndipo azatani azachiritsidwa. So apa ndikumbukira nthani yake ndinumbo unaona kuti tapemphererapo anthu angapo pali mayi ena ake kulilongweku kuwapempherera ana amatupa mimba mune chotupa ndipo atapita kuchipatala nawo zakuona kuti mwindi chotupa mbwere Friday tizakupaseni date ya operation. Ndi anandiyimbira foni tinapempherera usiku mama wacha atadzuka anapeza mimba yapwa. Atadikira Friday kupita anapeza kuti chotupa alibe. So zimene zozo sizimangochitika wamba pokhapokha munthu we waitanidwa ndipo opasidwa mphamvu ndi chisomo choti utha kulowa mu office ngati imene zimene zinkumachitika. Ndipo yankha funso langa dzina la apostle adakupatsani ndani? Nditi bwerere kuja unemanena kwa Samueli kuja kunena kuti uyuyu sakanadziwa kunena kuti Mulungu akumuyitana pokhapokha kufikira Eli atanena kuti ukapitanso ukakagonanso ukakamva mawuwo ukaena kuti ndili pano Ambuye nditume kapena ndili pano Mbuye wanga. Pamayenera pakhale wina amene amakuza kuti iwetu zimene ukuchitazi siwe profeti, siwe mbusa, siwe mvangeli, koma ndiwe apostle according ndi higher office ya ino adakupatsani adakuza ndani kuti ndino apostle? Ineyo ndili ndi spiritual father. Spiritual father amene wa church kwanu? Spiritual father ndi wina aliyense amene amakutha kumakuthandizira nkhani ya Ambuye. Chifukwa chake kuchita kuti chinthu cha spiritual choncho sakuyenera kukhala olombusa koma ni munthu amene amazisata bwino za uzimuzi. Ndi amene anakupatsani anakuwuzani kuti niyo mukuyenera kukhala apostle? Kunoti mmene ukuchitira zinthu zako ndi mmene ndamvera mmene ufotokozera iwe field yako ndi kumpingo zikumatha bwanji ku Zambezi kumakhala soma apostles kumene kulibe nde iwowo ndino mtumiki ndino membala wawo wa Zambezi samafunsa kuti ayeza apostles kwathu kuno ayi sakatero chifukwa chokuti ndine member ndifuna kuti Mulungu anifa mipingo inatu wakhoti wambobweretsa zako amati ayi ineyo zikhanga kuti mwina mwalandira mphatso ina pitani basi mukayambitse wanu makamaka ukakhala kuti calling yakoyo sukuyimvesera bwinobwino kwanu ku Zambezi adakuvomerani bwinobwino. Komanso sindinayenera kupita unati ndikumva tumayitanidwe koma amaona mesa amadziwa kuti sanakuitade niponi ukafunsa ni mafunso kuti zizachokera pati sangandiitane fa choti wani ndine mtumiki onena kuti dziko lonse la Malawi limandidziwa ndi cha utumikicho iwo sutangadabwe nacho kuti kodi uyuyu chifukwa chimene amakuitana nacho kuti nchichota akudaba kuti kodi zikhala bwanji mwina munthu we mchechi muja sukulemekeza kupezeka kwa zisogoleri. Fane ndaonapo anthu anoti angomva kuyitanidwa ndoti nthawi imene yoyo ngati akusokolera service oseichata indese amene ama professor chani choyambirira ukakhala kuti iwo kumva mayitanidwe udziwe kunena kuti ine ngati ndikumva mayitanidwe Mulungu azandipasa dera kapena usalo ungofika udzangosanduka mbusa kuti pamwe ngoni mbusa kale ndamakuitanisa ku vestry takutabwera atakulelia ipo mzikandilimi simbali. So ineyo ngati mayitanidwe anga wa apostle abusa anga amadziwa abusa Mtima Reverend Mtima amadziwa and amanditana apostle amatipasa so apostle also mwina masiku ano anthu mukumayambitsa tima ministry kuti mupeze cholowa kwanu kumakhala chopereka ndi chapena paliponse koma nchano chimenecho chopereka chogwira ntchito mampingo amapanga control ndani chopereka ndi anthu amene apanga control koma the end ngati account account tilibe for now komano tikutengera no level ya ministry mufuna zikachuluka mudzambitse mpingo aiso pokapo Mulungu atalankhula kuti panopo mpingo komano chimene ndikunena kuti Mulungu atalankhula
chifukwa ndi mautumiki awiri oyimba ndi chifukwa chake tona mpingo umafuna kuti uzikumana anthu ndi anthu Sunday lomwe ndimene anthu amatifuna kukayimba ndiye timafunika ukalonga kakuti kupita kuti machechi timayenda kuti kusiti nasiye anthu akatiimbira timapita olota ndiimbira Saturday limene timakumana ndimapitabe chifukwa choti ndi ana amene timatumikira nawo Mulungu akwagwirisa ntchito timasiya kuti tumikirani ine ndipita kakunzuzu kukayimba chioneka kuti ena akayimba kuti makufunani kuti muzatumiki mumayimbidwe sonoti hayi tsikumene makhala busy ku church ndio kuti utumiki wina ufa. Pamene tikumaliza program yathu ndamva kuti muli ndi show konkuno ku masudio yathu a entertainment pasipa show yachani show imeneyi tikuitcha kunena kuti live worship experience ndi kukumana kumene tizakhale tikuyimba nyimbo zomulambira Ambuye lachisanu mweri madzulo kuyambira 8 koloko mpaka 10 koloko 2 hours. Ndithu so mwinaso nchitirepo mwayi ndapemphe anthu abwere azatipange support komanso sikupanga support kokha kumapeto kuti not live worship experience anthu azapange experience kupezeka kwa Mulungu pamene abwera kodi idzakhalanso live pa TV mokuti anthu ena amene akutionera kuchokera ku Nzuzu anthu amene akuchokera kwa kulikoma madera onse dziko lino la Malawi ngati simungakwanise kubwera koma mubwere fatikana kuti ngati simungakwanise kana mwatsogoza ukayika azakura tionera pa TV abwere tufuna mubwere ngakhale kuti tizayimba mwamphamvu zimatengeranso audience imene yabwerayo tikulumikiza naye bwanji koma anthu amene simungakwanise lembani pena pache cherani maalamu kunena kuti Friday kuyambira 8 koloko madzulo kulekeza 10 koloko madzulo muzakhale pa times pompano mudzaonere nawo mtengo pakhomo kwa anthu amene ali around komanso tinene pano kuti holo imeneyi ndi anthu ochepa anthu 100 okha so tipereka manamba kunena kuti namba imene atha kuimba kulipira azangobwera kalipira pamo ndima account number yakuno ku times imene atha kulipirira imene akalipira azangoonesa message komanso kunoko dzina lawo likhati lilipo ndi akangobwera azangolowa ndiye ndikupempheni muzandipange support komanso Mulungu azakuyendera. Pamene tikumaliza program yathu kumaliza kwenikweni ndifuna ndikupatseni 1 minute mupereke mawu anu omaliza. Choyambirira ndithokoze fo chondiyitana kuti ndizakhale nawo pa program imeneyi. Ndiyamikirenso anthu amene mumakonda nyimbo zanga ngati King James Phiri. Ndimakumbukira nadziwika chaka cha 2014 kufikira chaka chino cha 2022 pata zaka 8 is it 8 8 tikapanga mashow anthu amabwera tikatusa nyimbo anthu amagula anthu amatipanga support. Mawu anga akulu ndikuthokoza kwa anthu amene mumakonda utumiki. Nthawi zina sungakhale mtumiki ngati ulibe anthu amene amakusatira ndipo amene amamva kuti umatumikira. So zonse zimachitika chifukwa chokuti cha inuyo anthu amene mumandikonda komanso kwa inu anthu amene mumandipanga support. Mapemphero anu ndofunikira kwambiri chifukwa chokuti pali mapemphero ena amene akachitika ndi anthu ena amagwira ntchito pa moyo wa wina ngakhale sakudziwa. So ndikuyamikireni ndikupempheni kuna kuti Friday tikhale limodzi ndipereke somwe na namba yachi perekani manayina atatu 228622 manayina atatu 228622 pamene pundotayankhula ndine ndikatero ndoti ndauza amene angachitire kuti Friday tikhale limodzi. Ndakuthokozani kwambiri Apostle. Zikomo kwambiri. Tikatero ndiye kuti tatsirizanso zonse zimene tinabwera nazo mu program imeneyi ya Tikudziweni pano pa Times. Lero timacheza ndi Apostle King James Phiri oimba komanso mtumiki. Ine dzina langa ndine Alec Bonje. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo kutsatira program imeneyi ya Tikudziweni pano pa Times
mwakoma nonse.